Dontri vignîso, sûr, dute palide e smuarte, vecje come une stuarte, dontri seiso? E ce vûl dî, o ce mai veiso che lais dute pendant? Faitsi culì indenant, contaitme juste. Mi plasarès robuste vedêus, e alegre e in bon ton, come che la stagjon d'Invier compuarte. Ma vô sês cuasi muarte, no vês né spirt né flât, juste come un biât malât che al tire il pît. Vedêso ce pulît che o soi e ce galant. Jo passi il timp balant la gnot e il dì. Di fan no voi murî, cjalaitmi ben in cere. Jo mangji matine e sere a panze plene. Simpri a gustâ e a cene vidiel e bons cjapons, fritules e cjassons voi su pa taule. Ma vô, Madone Paule, se il vuestri non al è tâl, alçaiso sù il bocâl come jo fâs? Se us fos di sot il nâs ce che ogni dì mi vanze, no varessis la panze cussì sclagne. Ah, jo soi nudride in montagne, usade cun pazience a fâ simpri astinence. E jo vîf ritirade. Paule a nol è il gno non, Cuaresime e digiun jo soi clamade. Eh sì, e mi cognòs ognun bon cristian. Sì, propit cussì. Oh, jo no ven da lontan, e nencje sei dongje a chei che no cjaminin intal vêr troi. Ma jo i sei di Pauli devote, da sô dutrine, e sot la sô discipline jo vîf. E divinamenti al scrîf che par volê domâ il cuarp e fâlu stâ simpri sogjet al so divin dispiet, a bisugne mortificâlu e mai contentâlu. Encje se chest al secje. E ogni robe soce a bisugne parâle vie da ment e gjoldi il content nome cu l'anime sole. Par refrenâ la gole e vivi in castitât, dal mio nol è mai stât plui bon rimedi. Duncje, mi podeis crodi che se jo a vuestre viste compâr smaride e triste, no ai di tuart. I soi butade da part, cjalade di malvouli. E pazience, mi consoli e sei contente. Ma vô, vô mi cjolês la vente, in fuarcis, bon infant. Ma jo no pos lâ indavant. E vô, vô seis lest, mostrais di vei gran sest e biele legedrie. Ma diseimi, par cortesie, cui mai seiso? Soi Carnevâl, saveiso! Soi chel, il di cui non fa stâ ogni galantom in alegrie. No voi malinconie. La mere conversazion simpri in consolazion sta, e in fieste, in cjant. Apunto, sei chel infant, dut lest e ben nudrît, in ogni lûc gradît da zoventût. Pardut sei cognossût, ducj ridin cuant che ven, Ducj vain cuant che i partìs. La fame me rasone, la trombe e fâs palês al mont che jo sei cortês e liberâl. Oh, puar Carnevâl, tant legri e plen di spas, morbit, passût e gras come un purcel. A no podin vê çurviel ne manco bon judizi colôr che al to caprizi a stan sogjets. I cognòs che al è un gran pieç, e sai che Carnevâl al è la cause di ogni mâl, di ogni ruvine. Tant par tant no l'induvine colui che si dilete da tô scuele maledete che tu tu insegnis. I sai ben che tu tu insegnis, sai ben che tu tu insegnis a vê gran camerade, metintlu su la strade dal ingjan. Ah, ma ti podès sie dal malan, sore dal grop e dal cuel, furfant, sassin, ribel da l'onestât, in cuatri parts scuartât, fostu metût sore la forcje e trat po inta beorcje ai ucelaçs. Ste sorte di strapaçs si dan a un pâr gno. No tu sâs encjemò ce che sai fâ. No sta dismenteâti, temerarie, arogant, come che sei galant, civîl, garbât. Âstu forsi imparât intai boscs cheste creance di usâ tante baldance intal discori? Jo voi che ognun mi onori, e tu in particolâr, svuatare dal seglâr, misere e grame. Cjalile là chê dame che ven cu la bravure, infat a mi fâs pôre tant che e je brute. Triste, magre, distrute, a nome piel e vues, cui petui sore il dues, vîl e pezent. E pûr e à ardiment di volê dimesteâsi cun me e dislargjâsi a strapaçâmi. No, no, no vuei cun te impaçâmi, sâstu, misser bufon, a no è mê reputazion di dâti udience. Tu, tu sês di chê semence che il demoni al butave sore la buine blave sul furment. Ma Diu, che al è clement, al sopuarte ogni canae e al lasse cressi la vrae in mieç dal gran. Tu, tu sês la cause di gran dan al cuarp, e po di piês da l'anime tu sês la danazion. D'altri no tu sês bon che di impedî lu ben, gjavant di bocje il fren e la cjavece. Però nome la fece dai omin ti ubidissin, ma no cui che a servìs al Creatôr. In digiun e in rigôr si à di tegni la cjarn, par no stâ tal infiern eternamentri. E tu gjolt pûr alegramenti, che il mâl dopo dal ben, la ploe dopo il seren, simpri ta sucêt. Dopo dal cjalt lu frêt, e dopo l'estât l'inviern, e dopo dal pecjât l'infiern. Sta preparât! Âstu mo cjacarât e det ben il to fat. Ma mi tenistu par un mat, par un bufon? Sint pûr la mê rason, ipocrite, citine. Tu dîs che la ruine sei dal mont. Un argoment profont ti voi puartâ indevant di chei che a van gabant la biade int. Lu maladet sarpint, sot specie di pietât, al à tradît l'umanitât in paradîs. E il Vanzeli al dîs pûr che si guardin di chei che sot la piel d'agnei a son lôfs rapaçs. Cui sarà mai capaç di podê fâ a caprizi un just e vêr judizi nencje d'un tic? Tu sâs che il fariseo si vantave tant just, e pûr cun so disgust al è stât riprovât. E il publican, gravât di colpes, lu perdon cul at di contrizion al à podût otegni. Cuant che dal cîl al è vignût Redentôr dal mont e al stave muribont sul len da crôs, alore, dut pietôs, al à salvât lu bon ladron, che al à domandât perdon e si è pentît. Nissun mi pò mentî che in cîl no sei gradît un pecjadôr pentît e dolorât. Subit che al è passât lu zovenîl ardôr, cualsiasi malfatôr devi contrîsi. Ma sì, ma puedial convertîsi colui che al à usât ad ogni inicuitât a mudâ vite? Cumò tu tu le âs ben dite conforme la tô usance. E ten pûr sù la sperance di vei salût, parcè che cui che in zoventût à fat di ogni erbe un fas, a san ben cjol dal spas fûr di misure. Come che inte Scriture si lei di cierts che a àn dit: Oh, di gust al è l'apetit, insiemi unînsi, di rosis coronînsi, devant che vegnin marcis, e cumò che i vin des fuarcis, sbalotìn. Ma ce sucedie a la fin? Che il cjac tal mâl de gloce, che al mûr alçant la boce, o biel balant? A domandaran po, cuant che a son spirâts, perdon, a fasaran la confession, buine e perfete. Ah, e je une sperance maledete che a ingjane il pecjadôr. Oh, grandissim erôr dai puars oms! Oh, cuant che si consumaran dute l'eternitât intal fûc, par vie di vê intardât a domandâsi. Caro mio, a no bisugne fidâsi disint: Mi pentirai cuant che plui no podarai fâ il zovinet. Starai in chê volte net d'ogni colpe mortâl, e ancje lontan dal carnevâl e dai sos mateâts. E sul scjassâ des tueris consumade la farine de semule il Signôr al sarà content. Oh, ce bon pentiment, al disarà chest in chê volte. Lu diaul al à racolte, e jo la pae no la doi a cheste canae. Doncje, intun romitori ducj a s'àn da ritirâ, e il mont al à di restâ come un baban. Doncje mignestre e pan e une pocje di bevande saran simpri vivande dai cristians. Doncje, just come i cjans leâts tor pa cjadene, àn di stâ cence cene e pôc gustâ. Doncje àn di deventâ ducj cuancj muiniis e fraris, e no saran plui maris e ne marîts. Par cui soni lis vîts, i cavrets, cjastruns, vidiei, cjapons, polets, ucei e dindiats? Cressin par solaç, acioc che si consoli solamentri lu voli e no la bocje. Se i son cristians, no tocje servîsi di dut chel che al è di bon e biel sore la tiere. Podìsi ben amare la sô costituzion di plui vîl condizion d'ogni vivent. Chel Diu onipotent che il mont al à creât, no àial sogjetât al om dut cuant? Vorà doncje chest vant lu trist demplâ la panze e il bon cence sostance à di nudrîsi. Nissun pò mantignîsi cun chesto gran rigôr mo. Jo sai che il bon e il miôr al entre in convent. La cresime e l'Avent si osserve puntualmenti, ma il carnevâl ai denti a si fâs gras. Ce ocor fâ tant fracàs? Viôt che particolâr di vilie al mangje cjar e doi cjapons, disint che pai mincjons la caresime e je fate, tinant sul cjâf de mate e de indiscrete. Ce distu mo, pulzete? Rispuint. In conclusion, dîs pûr cui che al à reson, se tu, se jo. Tu no tu sâs incjemò ce che al vûl dî in chest mont il cjaminâ secont che Diu al comande. Chel che lui a nus mande a sarès di gjoldi in servizi di lui e no dai vicis maledets. E cui vorà il sospiet che la virtût perissi e il vizi si ingrandissi sôl pal mangjâ? Anzi, par sogjetâ lu vizi a la reson, ocor la complession robuste e sane. Se intune setemane cualchidun al dizune trê dîs, no pò plui rezi in pîts, al ven sec e peri. Si dîs che il cûr alegri la vite fâs sflurî e il malcontent smarî fine sui vues. Tu mi dirâs che il pes e il vueli a dan sostance e a podin abastance dâ un tic di vigôr. Sta pûr di chest umôr e atente a fâmi lît, che mai dal to partît mi butarai. Ah, ma jo sarai simpri nemie capitâl di te, soç carnevâl, e da tô sete jo farai simpri la vendete, cuant che tu tu partirâs e no tu tornarâs fin tal prossim an.